Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selamat datang di channel gue, S Sugali. Kali ini di video kali ini gue mau nge-review atau nge-unboxing sebuah kamera, yaitu Befro 5 AE2S. Ya, langsung aja kita mulai nge-reviewnya. Oke, ini udah dibuka karena biar gak sulit kan gue sendirian. Oke, ya, ini ada stikernya Befro 5 Alpha Edition. Oke, satu. Sebelumnya gue mau kasih tahu untuk gue mau beli di Shopee ya, itu di toko kamera Bandung. Oke, lanjut. Ini ada tongsis ini oke. Dan ini buat ya wadah atau bungkus apa gitu, buat harddisk atau apa. Oke. Nah, ini tuh kita dapat kaos Befro Indonesia Quality. Oke. Ini kameranya. Oke. Kameranya ada kayak ini. Kita juga dapat tas teman-teman. Oke. Ini kameranya teman-teman, kalian bisa lihat. Ini Befro 5 Alpha Edition. Oke. Kita bisa lihat sensor. Oke. Sensor 16 megapiksel, foto CVI screen, koneksi ini pasti udah wifi, baterai 1000 mAh, weight hanya 65 gram, ringan, blast up to 10 watts, time lapse. Nah, ini time lapse berarti ada slow mo. Buat kalian yang buat slow mo gitu, buat video slow mo gitu, ini bisa ya. Nah, itu di dalamnya ada banyak sekali gitu ya, nyatanya ya, ada mikrofon dan ya, banyak lah. Oke, kita langsung buka aja. Oke. Power buat video biar suaranya jernih gitu. Dan ini buku panduan
Nah, ini efek buat misalkan ada video-video yang maaf, kabel-kabel yang berantakan ini bisa dirapiin pakai gini. Ini cadangan, ini penyambung tadi mikrofon ini. Ya. Maaf ya, ini agak susah karena aku buat video sendiri. Wow, ada banyak. Oke, ini teman-teman, kita lihat ada banyak di sini. Oke, kita lihat. Wow, kita hitung ada berapa semuanya. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 9. Nah, itu hal kecil yang sangat berarti. Itu ya buat lap-lap lensa gitu. Oke. Sembilan, 10, 11, 12, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 4. Oke, banyak kali ya, ada banyak lagi itu. Ini tuh worth it banget buat kalian yang mau bikin video-video buat ya vlog gitu, sama kayak gue juga mau belajar bikin video gitu. Makanya gue minta mohon dukungannya buat channel ini. Jangan terlalu oke, lumayan ya. Lumayan lah, jernih gitu. Ini tuh 16 megapiksel gitu. Oke. Oke, segitu aja mungkin yang bisa gue review atau kasih tahu ke kalian tentang ini kamera B-Pro5 ini 2S. Sebelumnya gue mau meminta maaf kalau ada kekurangan atau kata-kata yang ya kurang gitu, karena gue juga baru belajar buat video-video gini. Gue meminta dukungannya, supportnya buat channel ini. Gue mau bikin video-video yang ya seru-seru gitu.
upload begitu, kita seru-seruan. Gue mohon support terus, dukung terus. Gue mohon subscribe channel ini, share ke teman-teman yang lain. Nah, mungkin itu aja. Oke. Sekian dari gue. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.